Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan nga Arman, at tubo ti Pangasinan, nga madamaitan nga agnanaed ijay Tarlac. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti namyon kan Tamayo family ti Patak, Burgos, Ilocos Sur from Jobert namyon. Ipag ko ani Julie Maggay ti Hong Kong kan best friend ko ani Rosemary Kawilan from Gemaline C. Tabarejo. Shout out kada Mac Pinay, Marilyn Cipriano ti Kawayan Isabela, Jasmine from Agbanawag, California, Bulasket family ti Mayuyaw, Ifugao. Happy birthday ka ni Julian Hidalgo from Mama Loida Hidalgo ti Binalonan, Pangasinan. Shout out kada Eferol DJ, Jimmy Milan, Caffeinated Fox kan Cherry C. Taberna Mundo Terrenal, Bulda, Vallejos, kastama ti Claveria kan Alejo family. Iti tangadan San Quintin Abra, kan makablaawan pa'y nilakay ko ani JP Alejo from Leniki Alejo. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Arman. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklaangan itinagan nga Arman at taga-Tarlac. Ngamtubo kami ti Pangasinan, Manang. Naisarong kami laangan dito'y Tarlac, gapo kadagiti pagtengwan no paspasamak asaan amapakpakadaan. Adan asawa kan anak ko, Manang. Iso nga ikagkagumaak ti agtrabaho tapno masuportarak ti pamilyak. Siyakla ang timang mangged, tati asawak mo timang tartaripato kadagiti anak mi.
Nakastragak iti may sa factory dito'y Bulacan, nga iso ti makagapo, no apay ang nagdapat kami dito'y. Ngamkas iti nakunakon manang, at dadagiti pagteng asaan ang mapakpakadaan. Diyak amo no maikari ang maidrama to'y isalaysay ko, tasipod idi, awan pa'y nangagak akaarngina. Iso na laeng manang, taimpas pasarak kulat ta nga impatulod kada kayo, tabarang adda makita yung nga espesyal iti padas ko, ket mapagasatan met ang maidrama. Kasta tila nga masimang pet Arman, kasla nakalidliday ka. Bad news, Vina. Adan resulta di bagbagada pa nagkisay da iti trabahador di faktorya. Anya? Ay, kasla mo kung ti resulta ti amin. Kas ipakita ti kasta lang nga masimang pet. Wen, bakit? May saak ka dagiti naikat. Arman, sayang timpakita ka kinagagat ko iti trabaho. Ti dedikasyon ko. Kasto'y lagayan ti pagtungpalan ti amin. Arman, talaga ka na kasapulan nagkisay da iti trabahador. Kaslawan pakibiyangan da iti rigat me nagtrabaho iti faktorya. Anya nga ron ti planom ita. Kasano tayo laangan na awan gaya man trabaho. Diyak pa mo, Vina. Nagdagsendarik na. Kasla na pukaw ang naming pinsan ti direksyon ko iti biyag. Saan ka kumamapukawan iti namnama? Masapol nga agpanunot ta iti pamuspusan. Kasano tayo? Kasano dagiti paggastusan tayo? Dagiti kasapulan tayo kadagiti ubing. Kasano dagiti plano tayo iti biyag? Agtinulong ta. Adaak dito'y parakan ka, Arman. Saan ka nga agmaymay sa iti daytoy apanubok adimteng kada tayo? Agyamanak, bakit? Sapay ko mata makasarak ak matlang di sa bali a pagtrabahuan. Nasaya at man tay malati o kaditi balay anak ko. Siya kuman ka ti mapandit a balayaw. Tamo kasi mangput ka idirabi eh. Kumusta kan ngay? Sana nasaya at nanang. Naikata ko niti pagtrabaho ka pabrika. Anya, nay, apay anak ko. Anya tinapasamak. Masapol ka nung agkisay da iti trabahador nanang. Diyak matam mo no apay amay sa kadagiti napilid ang ikaten. Mala, di kagdanag anak ko. Amok ang narigat ita dayta mapaspasamaken ka. Ngam ka ba ilam dayta? Masapul nga agbalin ka anatibkar para iti pamilyam. Nagrigat namin niya aklo ng nanang. Kasla na pukaw ti amin na nagrigrigatak iti kalabas. Basta agtalag ka iti bagem, Arman. Makabangon kan tumatlaang. Sapay kumatakas ng agpayso nanang. Kasla jak amo na niya ti sumaro na mapasamak. Adda kami laang dito'y kanitatang mo. Agyamanak nanang. Masapul ko talaga ti suportayo ita. Takas to'y tinapasamak. Saan ka nga agap-apura anak ko? No maminsan, masapul mo tinaan-anay nga oras tapno makapagpanunot iti nasayaat. Kandawatem ti panarabay ti Diyos. Agyamanak iti panang palagip yu kanyak nanang. Sapay la kumata makabiro kak matla nga dagos iti sa bali at trabaho. Mapasamak to dayta anak ko. Agtalag ka laeng. Saan nakaabaybayan ti Diyos? Lakay, saan ang mabalin akasta kanayon ti jar mo? Kanayon ka ngagpampanunot. Umay ka, mapantayo ket di agpasyar ka dagiti ubing. Papanantayo ngay.
Kan kaslawan ganas ko arumwar bakit? Mapantayo ijay zoo. Agpalpaliwa tayo, tapno maksayan ti stress mo. Uray kita lumag-an ti riknam kalpasan a makapasyar tayo. Diyak mo na makatulong kanyak day tapang panunutan bakit? Nang ronak at nagdagsan pa ilang ti riknak kapoy tinapasamak. Maminsan laeng met. Masapul mo met ti agaliwaksay sagpaminsan. Manipod nga minawanan kay ti trabaho. Kanayon kalatan a nakakulong di ti balay. Madmadlaw pa yan dagiti ubing ti kasta ajar mo. Saan da ngamin nga amo tinapasamak? Nasaysayat na awan ti amuda bakit? Ang mga maapektaran ti panagadalda. Sa nabali, tadapay mo't nabati ito urnong ta. Adapay mabalin tayo agastusan. Aging kay ti makasara ka kiti sa bali apang gadak. Di ka madanagan. Awan ti imbagak ka dagiti ubing. Ti amuda kat nagbakasyon ka laeng. Iso asaan ka asumsumrek iti trabahom. Alakitin, agpikat kan, taagbanding tayo mat kadagiti anak ta. Talaga nagpintas ti agpasyat dito iso. Kita am dagiti anak mo. Talaga nga again enjoy damang buybuya kadagiti ayop nga adda dito iso. Huwag nga Rodvina. Ni, agore ka. Makita mo din nakapaskil iti pader. Sa dino? Dahil man agsapsapol da iti zookeeper. Ni, wan nga pa iso. Amano kaya't mo apadasan ti agaplay iti dayta at trabaho, lakay. Awan mo ti amok unay may papan kadag iti ayop, Vina. Nagsamang agtarakan iti ayop ngam... Kasanon no ti masapul da kaday ti adapadas na may papan kadag iti nagduduma akita ti ayop. Naimbag ko no day ti para dalus laang dito iso, ta iso. Saan mo amaamuan ti sungbat dagita sa ludsud mo no di mo padasan? Anya ti amom no day to yan ti sungbat ti parikot mo. Diyak mo, ngam kaslag dua-duaak. Ngam kasla kayat ko apadasan. Si kanti nang ibaga kayat mo ti makapangabarwanan. Di padasam, awan mo ti mapukaw kan kasan ka di. Sige, padasag. Ngam kasanon no diyak maawat. Kasla nakababain ngamin. Tinapatag, pinadas mo. Saan nga importante no maawat kay ti dayta trabaho? Tinapatag, natibker, ti pakinakam mo. Sige, padasag nga Rodvina. Sapay talaga kay ayok unay dagiti ayop. Iso nga rod day tatibagbaga, eksakto, naasam ka nga agtarakan ka dagiti nagdudu mga ayop. Anya ti amom, amano gapo iti kinaasam mo iti ayop, maawat ka no agaplay ka. Nagrigat ti mapukawan iti trabaho nang runano da bibiyagam a pamilya manang Emmy. Diyak ngamin ninamnama a may saak kadagiti maikat iti paktorya a pagtrabtrabahwak. Maluglugi kano ti paktorya isa masapol nga agikat dan iti trabahador. Ket daksang gasat tamay saak a naikat. Nakita ti asawak ti Jarko kabayatan a diyak pay nakasapol iti sabali a trabaho. Diyak amumanang ngem nalabit nga inturong ti apo, anapan kami nagpasyar iti may sa azu, tatarigagayan ti asawak a makaaliwak sayak met. Kat ijay anakitak, ti panagkasapulan da iti may sa azu keeper. Ididamo manang agdwa-dwaak nga agaplay, ngem amu ti asawak a naesemak nga agtaraken kadagiti nagdudu mga ayop, iso nga inalukoy nak nga agaplay. Pinadas ko nga rod, kat sa anak met anapaay, manang
Emmy. Damag ko anak astrag kakadumot iti trabaho ijay zoo. Nanang, naala ka zookeeper. Naragsakak nanang, takasla sa bali halubong tayan ko. Agpaiso anak ko. Ay kat kumusta ngay mo ti umo nga aldaw mo ijay zoo. Medyo narigat nanang. Nangro na katagdadamo akitikas siya trabaho. Makabannog, tado ti masapul adalusan kan taraknan nga ayop. Ngam naragsakak. Nasaya at mo't nukas ta Arman. Amo ka na asam ka nga agtarakan ka nagiti ayop. Iso nga paghusto da ita trabaho ang astrat mo. Maipakat mo ti kinaasam mo nga agtarakan iti ayop. Kung naman narigat, ngam tinapatag kat maliwliwa ka, anak ko. Puno da ita nanang. Kasla therapik mo't na makitkitak dagiti nagdudumang nga ayop. Ay, makaparagsak mo't dagita nga ibagbagam Arman. Angam siguradum laang asaan ka mabannog unay. Ay, narigat sa mo ti agtarakan ka nagiti ayop. Nagruna kat agsasabali nagiti ayop nga daijay. Ay, kan aganad ka anak ko. Mga numadangran kamot ka nagiti narungsot nga ayop nga daijay. Dagiti sana delikado ti tartarak nun minanang. Tadagiti daduma, nangruna dagiti narungsot. Talagang adati nadutukan namang tarakan kadakwada. Dagiti aday tinahustuan nga adal kan training da may papan kadagiti kasya kita ti ayaw. Alakat sapay ko mga road, tagbayag ka iti day ta trabaho anak ko. Basta kanayon kalaeng nga aganad. Kuyog ka dito'y pribado a kulungan, ti nagdudumang ayaw, ta aday pakitakan ka. Anya ka di day ta tatakanor, aday taman day. Kaya nakday tay di kalman, kahit kayat ko amanipod ita, si kanti mang tarakan kan ko anawan. Ala, baby unggoy. Sige tatakanor, manipod ita, panagana kon itiking. Ay na, nakayayat akit kita ang tilangana. Kaslag pa rin nga espesyal kan ka day tatarak na Arman. Sigurado day tatatakanor. Espesyal kanyak dagiti ayop. Nangruna no siyak timang padakkel. Sapay ko mata dumakkel na salon at ni King. Mamati ak mapasamak day ta. So asik ati pinusgak amang tarakan iti dayta kaipas ngay nga unggaw. Ta nakitak ti kinagagat mo ngagtarakan iti ayaw. Aramidag ti amin nakabailak. Tapno dumakil na salon at ni King tatakanor. Amom Arman, nabayagan apalpaliiwan ka. Manmano ti kasken ka ti dedikasyon na iti trabaho. Kat saludo akan kay ti kastang aramidam. Agyaman ako na itatakanor. Araramidak lang iti husto ti trabaho. Kanti may tulong ko kadag iti tarakan tayo nga ayop dito'y zoo. Arman lakay, madlaw na palalo ti kinaragsak mo itasimang patanaga po iti trabaho ma. Vina, at dabaro atarakan ko Jesu. May sa baby unggoy. Pinanaganak iti King. Ha? Agpaiso? Kaslay special unay kan kaday tatarakan mo Amo mo na siyak tagtarakan. Kasla may samot na nakamang ti pamilya ti kayarigan na. Iso amasapol nga iwana ka na imbag. Sapay ko ma, tamakitak to mo titarakan mo a pinanaganam iti King. Wana bakit? Ipasyar kayon to kadag ito ubing i Jesu pagpapaayak. Tap na makita yamat. Sigurado ang may ayo kayon tumot kan kuana.
Talaga nga in-enjoyam ti trabaho ma. Amom, maragragsakan na ka makakit-kita iti jar mo ita. Amok nga uray mabambanog ka iti trabahom, awan anyaman ti amin, tanaragsak ka iti aramidam. Puno day tangay bagang bakit. Amomot no kasano ti dedikasyon ko iti uraan niya pa'y akita ti trabaho ang maitad kanyak. Mom Arman, mapalpaliiw ko nga ipapaayam iti ad-ado nga oras day tataraken mo akay pas ngay nga unggaw. Makita kami nakasapulan na tinananapan na kataripato, tamaladaga pa'y tatakanor. Nasaya at day ta. Mom, manmanon ti masarakan akasken ka. Talaga anaayat amang taripato iti taraken la. Agyaman nagtatakanor. Nagbalin nga minan nga inspirasyon ko ni King. Manipod siya kung timang tartarakan kan ko na. Talaga adakkel ti may tultulong mo iti daytoy azo Arman. No adak ka sa pulam, ibagam laeng Nasaya at no dumakkel an nasalun at day tatarakan mo. Amom, saan nga amin nga agtrabaho iti daytoy aso. Ket kasta ti kinapatag kadakwada ti trabaho da. Tinaduma, aramidin dalaeng ti trabaho da tapno makaswildo da. Agamsi ka, na isalsalumina ka. Tamakitak ti kinaasideg di tapusom, dagiti tartarak ng nga ayaw. Nang runa ni King. Tatakanor, sapay kumatagbalin ka nga inspirasyon kadagiti padang magtrabaho iti da ito'y aso, Arman. Tano maaringan da iti kababalin mo? Mamati ak anak karkaro as sumayaat ti pan nakaimanihar dagiti ayop at tartarak ng tayo ditaw. May saak nga animal lover man ng Emmy, iso naragsakak amang tartaraken kadagiti nagduduma akita ti ayop. Dayta ti makagapo, no apay asaan apanggedan ti riknak itinastrek ko at trabaho. Ditoy naipakat ko ti kinalaing ko nga agtaraken kadagiti ayop, nang runa idiim pataraken da kanyak, ti may sa akayanak nga unggoy a pinanaganak iti King. Inaramid ko nga rod ti amin nakabaalak tapno dumakkel anasalun at titaraken ko. Ken talaga nga ipapaayak iti umno nga oras tapno maipaay ko ti amin akabaalak amang taraken kenkwana. Naglabas pay nga rod dagiti aldaw, napadakkel ko ti taraken ko. Ngem iti maysa nga aldaw, Arman, apay nga kaslasaan anaganay gay itaniking ataraken mo. Huwag nga rin tatakanor, kaslaglaladot. Saan una nga gay ayam makas itisigot? Saan akas itisigot ti kinaganay gay na? Masapul sa nga ipakita tan iti veterinaryaw. Kasayatan tatakanor, narigat ay aling-aling tinapaliw ta. Taamangan no adamo trikrik na ni King. Sige ta siya kaunti mangipaschedule kan kwa na iti veterinaryaw. Bantayam anaim bagat amangan no adapay mapaliw mo sa balay. Untata, madanagan akpaykit din.
Saan mo't asigod akas ta ni King? Kasta talaga dito iso. Masapul abantayan tayo ti salon at dagiti taraken tayo. Kasla nagmadipay kit din tirik na kamakakit-kita kan kuan akas ta tilangana tata. Normal laeng day ta Arman. No napatagken ka ti taraken mo, talaga akas ta ti mariknam. Masapul nga ipariknakan kuan ang addaak lang dito'y tata. Asaan niya agmay-may sa titaraken ko? Mala aramidam day ta Arman. Dakla ba nagkadagiti ayop amariknada nga adda mangipatpatag wenno mangilala kadakwada. Lakay, kumusta ti trabaho? Kasla nabambanog ka unay apay akas ta tilangam. Ada ka dirikrik na Talaga na dagsenderik na kita bakit? Diyan amin taraken ko. Niking, kasla da sakit na. Ha? Apay? Anya tinapasamak? Apay anak ko nam dayta? Diyak ba't ang movie na? Nadlaw ni Tata Kanor, akas laglaladot. Saanin ang naganay gaya kasi tisigod. Nakita ka din ti veterinaryo? Saan pa'y? Ngam na ipa-schedule ni Tata Kanor. Sapay la kumaatawan tinadagsan ng sakit na. Saan ka unay agdandanag? Ar-aramidam mo ti amin tapno matarakan mo na imbag. Agpay suday ta. Ngam amom jerik na kasla da basol mo no apay mapaspasamak kan kuha na ti kasjay. Natural laang day ta Arman. Kasta talaga no napatagkan ka ti tarakan mo. Ngam panunutam asaan mo kontrolado ti amin. Agyaman bakit? Ngam nagrigat ngamin niya aklunan. Kasla ngamin kamang mutan ti pamilya tayo ni King. Lakay. Siguro masapo lang nga mairwamak kadagiti kakastoy apasamak. Rumbang laang. Sige, agina na kamutan. Saan lang aniking ti rumbang ataripatwam. Kang runaan nga anadam mo ti salon at mo, tapno ad-ado pa'y ti maayuanam ataraken mo. Na Arman, jak amaw no kasano nga ibagak da ito'y kan ka. Anya ka di day Tata Kanor? Saanan a kinabailan ni King tikimpet kan kuha na asakit. Ha? Natay itay parbangaw. Anya? Isa na po no day Tata. Nang namnamak pa'y matidikal man aging bagpay. Inaramit ko mo ti amin nakabaila ka ng tarakan kan kuha na. Apay nga akas di tinapasamak. Awan basol mo, tinapasamak kan kuha na Arman. Amok at tinarakan mo ang naimbag. Ngam talaga siguro nga aging galaangan ijay ti biyag na. Anyamot ti kasta napasamak Tata. Kasla na po kawanak iti may sa akamong ti pamilyak. Amok nga espesyal unay kan kaniking Arman. Ngam no daduma, masapul ang nakasagana tayo kadagiti kakastoy apagteng. Saan tayo atanggal ti biyag dagiti tarakan tayo nga ayop dito iso. Anya tinagkuranga kiti panang tarakan ko kun kuha na Tata Kanor. Apa nagsakit pa ilang. Sakit awan man laapulos ti naaramidak tapno maisalbar ko ti biyag na. Inaramid mo ti amin akabailam Arman. Nakitak no kasano ti panang taripatom ken ni King. Nagrikat na klunen. Ajak ton makita pa iti tarakan ko Tata. Sigurado may kawak ton na awanin na makitkitak diti zoo. Amok asaan akas ka rin na amalipatam ti tarakan mo Arman. Ngamkas iti nakunakaon.
Awan ti rumbeng a pagbabawyam, tanay pariknam kan kuana tinalaos apanang taripatom, kanimbilang mo pa yan akas kamang ti pamilyam. Nagsubli ka dagos, Arman. Kapilitan bakit? Nagpakadak at nagawid akmot lang nga dagos. Apa man na naamok tinapasamak kay Jesu. Ha? Apay, anya tinapasamak lakay? Diya ako naabutan ni King. Diya tarakan ko. Natayin ni tay parbangon. Anya? Wanbi na. Nagsakit tinakam ko. Diyak man lang nakita iti mauda akong daway. Di na paikat na oray na mataming di veterinaryo. Kasta talaga, Arman. Saan mo atangal ti biyag na? Amo ka nasakit tarik na taiso ti kanayon mo akadwa, tunggal adaka iti trabaho. No naamuak la kumaan na sapsapa nga daga emrikrik naan na. Nalabit anay salbar pa'y kumatibiyag na. Duma ti tao kan ayop, Arman. Saan da maibaga ti rikrik naan da? San abale, takabayatan ti panagdakkel na ipariknam ti panangasikasom kan kuana. Amok anarik na dayta. Isang arot ang nagsakit una arik na akbe na. Takasla kamang mutan ti pamilyak ni King. Kasla na pukawa na kiti may isang ipatpatag iti biyag. Ala, huston dayta panagladingit mo. Panunutom laangan, ipaay mo amin kan kuana. Ngamkas-kas di nga aging galaangan ijay tibiyag na. Wan bakit? Ngamjak to pulos malipatan ti tarakan ko. Nga imbilang ko mo tinakamang ti pamilyak. Nagbalin adakkel apaset ti biyag ko iti trabahok ni King at araken ko manang Emmy. Iso akas taunay ti ladingit ko idinatay nga awan man la tinaaramida. Kaslaak na pukawan iti maysa nga ipatpateg iti biyag iti daydi agundaway. Tasaan laeng amay sa nga ayop ti tratok ken kuana no diket maysa akamang ti pamilya. Nagrigat gayam manang uray ayop no nayasadag unayan kan ka ken impaayam iti pammateg. Nagrigat nga iliwliwag no kalaat amapukaw nang runa no kasday asumang petakon iti zoo a pagtrab-trabahawak. Itamanang adak paylaang iti zoo katkas iti sigod ar-aramidak lata ti trabaho. Ngam saanen akas iti tratok idi ken ni King at araken ko titratok kadagiti tartarak nen mga ayop. Tapno sa anak tuunayan a masakitan, no kas pangrigan addan to saan a nasayaat a mapasamak kadakwada. Daytoy tipadas ko manang, to'y pagayam mo, Arman. Arman, pagayam ko, umunay ti amin, kayat ko yabkas ti panangdayaw ko ken ka. Gapo iti dedikasyon nga impakitam, iti panangtaraken mo kadagiti ayop nga ay-aywanan nyo iti zoo a pagpapaayam. Ita panawan pagayam ko, adun kada tayo tinaesem nga agtaraken iti ayop, ngam na idumduma ti impakitam a pammateg kadagiti tartarak ninyo iti pagpapaayam. Nang runa day dinagawan at tinaraken mo. Itultuloy mo ti dedikasyon mo iti trabaho, kagidan metten ti panagannad mo, nang runa kadagiti tartarak ninyo anarungsot nga ayop iti pagpapaayam azu. Alakastan pagayam ko,
Katagyaman nak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Bintun, mapu